Nena a, ama nu tui hi ta ji a chana. Teng ni lha teng kisil lom lom chu amel se ni ji a jama ni su nai. Khat gin lai, khat gin lai ta sa sop na na nei ni kha. Neo neo thal thei um in hi vang a tukum ho a jingkah ding ho le thal di um ji lou in. A got che jing den, a ve lou se mu thei den, ha sa lhe jing in na. Tui ne he. Tua Saipi i ga dia le nuijat nang um in nai. Ka neo lai va su. Langa ho um hin, mi jong he. Tui a so ye na he. Iti langa, ai not do hin na. I ga he. Hello, welcome back to Kanami video se na bon chaven. Sun pha, tunin kho a. In bol diu chu. Thumbnail a in mu bang uvin na. Tunin kho a. Khosung, vengsung hi lo le. Chulai phaiol mipi ten kani o. Vadung hin. Hichi vadung hi. Jou tui hi na. Jou gam tui hi na. Jou gam tui kati lo le chu. Hello, jou, i mai thei nu ji chi chi. Thibung lang a kona ho, Songphel kol lang a kona hung su, vadung, hichi sel sel hi. Hichi akini hin na. Tunin kho hi, hichi, vadung hi bot ti dam. Hichi tui akan ta ji a tulai gam got to ahi le ni sama asat le na. Khosung mite akiboi gam tan tabang ho agot ji a hi ji a chu, themkhat update neo cha hin, kahin pe nom ji a chu tunin kho a, kahin bol hin, ti jong le, hote le, hin kap le le diu hin na. Hichi masanga, hichi akan ta ong le, tua hin na, nisa jong asa val jing tan, hichi ji a hi, tui put kani ana ho jong, kang gam tam chu le, tui kol ho jong, langa, Thibung lang ho a kala anau tui kol ho jong, pha gam tapon, hichi a tui ni ana ha sle jing in na, mipi te, khosung mite, ka boi vin. Ka khosung uva hi, amun, amun a veng, veng a ta hi, tui kol, pipe na, um in kha ve se ka ve o te tui hung nam, tui ha pe sia na. Tui um, um tapoi na. Monday ni a kona chu, Monday ni a kona chu tui hung lo tai na. Tui ha dan dan sa ji um pun a bul a sim te ni nong a zut, a zut, a zut jing in na ni sia chi ngai, sia vil hat lo ai le. Tui um poi tu a he, pi le. Chi lang hi veng khat hin, a veng, veng a mun, mun a in sun tu banga he na. Ga i ko hin chung lang kha ve ga ve ke na. Chulai hi, ahin tui put na, tui put. Chulai hi tui sam ti dam. Chulai hin kha ve ga ve thau ti da bang ham na. Chulai hi ahin na, tui put akini chu. Khosung mipi te hi lo ai le, a veng ke khat, khosung ke khat in kani nau. Chulai tui hin kum dang ho a chu, ningkum lang ho a chu, neo neo thal thei um in hi vang a, tukum ho a jingkah ding ho le thal di um ji lou in. A got che jing den, a ve lou se mu thei den, ha sa lhe jing in na, tui ne he. Tua ding a go hi ju va lo ai le mihem te i kiti lom, kisei thei pun na. Tui ho la he, changkong lang ho a he. Ka kipe ho jing ji hin na. A, lai la ai tui um lo ta ji a, lai tui pun ho a jong hi ni, a ding don ding um ta lo ji a. Thang lang, ka pu te lo lang ti nan lo lang ho a ho na. Tui sam um kit in tabang ho a ho. Tui ka kithal mai mai he. Ho jong chu ko ti hin kap dun pi le. Lai jong chu. I mu, i mu tau hin. Vadung lang chu kha ve ga chi ke no hi to. He, tua che Saipi. Saipi i ga dia le nuijat nang um in nai. Ka neo lai va su. Langa ho um hin, mi jong he. Tui a so ye na he. Iti langa, ai not do hin na. I ga he diu khat chu. I jong he. Ki pha ji lo hin, neo a ko na, neo a chu. Ngai thu mai thei hin na. Thu thu ve. To ka jong kot leu jing. I ba, i ba ki lo dai kot dong le. Le a ko na hai tai. I ki som ji a ki to du ji hin na. A nop dan ji i tha. Ki thanop ji he lai chunga he. A to jo lo mi mi tama tama na i loi i gol te. Da ki to ji a tai. Ki to ji a tai. I ki son a to ji he nop dan nan chu. A ji jang gai lai ko na ga ya. Lai a ga ki to ji a te le ga hi le ji a ga i sap ji a na. Tua he. Hichi Saipi he. Aman aman lut hin na. Mo thu he poi ti chu, ken sei hin na. Khatvei vadung achung lang khatvei zoom ga bol o. Vadung lang ho. Tui jong ahung tapon a got che jeng in, ipi le lai Saipi chu explain bol tai tavin aman lut dan chu. Chule, chulai song hi aphat dan keng tonot na, ipi pi hama kimang hin na. Tua hi, lang ho hi ga ve ho te. Agot vang a hi. Eiho gam a, chulai khosung mun a hi na. Apha in koi tabang in sa nom hi jong le. A foundation ho a hi, ita, hilou le song. Mi gam dang a hilou le mi kho ho a pu ngai ti pon a. I khu mama a bon a um hin. Song i dei jong le. Ti ho tabang hi song a ta in na. Size iti, i dei uvam, tho ti i dei uvam ahilou ahile. Eiho ti ho size idei u ham na. Idei dei u size jong imu thei hi lai a. Free of cost. Free a kimu thei hin. Hijeh a chu aphatna khat nang aumin, song jong hi joh thei hi na. Min akichoh nom a le ti ho jong khu, sama hung kikhin nai ti chun. Kasei banga chu. Lai a kigol ho namu uvem? Lai a kigol ho khu. Joh thei keu se na keiho a hi. Lai mun a um ho hi. Hijeh a hi. Vodung a thil um ho jong hi. Pai ding khat cha um pon na song ho jong hi. Aphat a phat chom hin. Hijeh a chu town ho a choh choh ngai tapoi, in hong isah nom a hile. A foundation ding ho lai a um sa tan song ho hi. Iga kichoh thei u hi ti chu. Aphatna khat chu kahin sei hi o. Hijeh a chu ipi hong le, tuni a akibolna jong hi, ocular mic nong hi na, wireless a hi, sona kichoh tan, ti chu, man nong kaga man behseh lou hi na, tuni try to koma thil neo neo ipi khosung, tui aboi hahsat behseh a kin man hin, gel thupi behseh bou te hung che mai thei na, che jong le, ban ma te le, ing thip be be diu hin na, bol thei thei, thil dang dang jong hin bol diu hin, ting le. Asei ma banga chu, vadung hi, khatvei, kachung lang ga khosa ti mo. Tua bike kanga lang khu hi ahile keiho kho phaijol jutna lam tou hin, lang ho ikal tua phaijol vong kithem lang jut hin na. Ting le lang hi, lang hin kap kit chun khatvei. Ti lang lai a kona iche ahile lang hi. New Charkot khu, New Charkot Saijang, ateng le lang a Thibung lang kiho thin, Jolike lang akiche thei ti chu, kin seina lai lampi na. Tui, tua hi agot vang a hi gam chu lai chang bol lai, ahilou ahile lou khoi lai la, tui hana ha ji na, lang gia khu leng to jing ji na, aji um lou hi, ji jang kai lou hi na. Ji a tua agot vang a hi, ma tukum hi, ite hitam, go jong aju pon, hijeh a hitabang hi, ahi sona hile. Gancha ho jong hung thi be be di hin na. Ji chu gam ho agot val a le, gancha ho jong athi ji in na ji chu. Neh ding don ding um lou ting le. Nat ho jong hi atam ji mi ma ding a jong hijeh a hi. Ipi hile. Ibai lou dom. Go hi, go jun ding a tao ni ha man mai u ti ti chu, tuni khu a kin sei ma hitin. Ting le tua hi. Tui put ka neh nau, mun chom mai ta. Gam a gam lhan hin. Tua hi ka loi pa to. Hilanga, tuiput ka neh nau mun langa chu, hung kitol uva kin vetsah diu hin, ting le langa chu, kap thei thei jong hin kap kit diu hi ti chu kin sei tan ti o. Khosung lut na hi lai. Inda ko nga ko nai hung a hile. Tua hi, tui va mit langa kati do lang pai na. Lang ka ko kap thau hi te. Kama kam tha ne. Khosunga kona e. Kon minute 15 tabang kijo ne, kei ngai tia le tui put nung na jo. Hai le lang hita e. Hai, ka ve ga ngau da la. Pat nung, pat nung. Kap ta. He, tua chu langa kona hung kitol phei uvin na. Chilang hi, lang main road lang hi, hi ahile. Lilin lang jot lang hi na. Lilin khopi, Lilin city. Teng le Phanjang city lang hin, teng le chule lai a si oil pump. Si oil pump mo hi. Imu uvin, jong hi, vanleng, kongleng na. Kongleng thao a kimang e, ati uvin, ata am jom a kipon. Tua chung langa leng leng ho na. Tua khun, ahung leng bep su, akitup bep su, ipi le kha, sung lang ga alu nu hi tin ga ka mu hi ti o. Ngo. Keiho khu hin bol thei thei ka bol jeng u hi. Ana sa mong mong jeng a ji jang kai pon. Acha, tamun le jong, um e, tamun le jong kibol thei in. Oil pump, oil pump le akit in na jong hi. Apha to vin na. Ipi a, akimang hi vang chu. Ka het chin pon hi vang a. Kiwa kongleng thao hilou a le vanleng thao a kimang hi tiuvin ata am jom le khela khelo. Kongleng tol kha le khelo. Hijeh a chu, kin sei ahiuvin, hijeh a chu nanghon nung. Ata am ipi ham, hilou le, ipi thao a kimang ham, ipi a kimang ham, hilou a le, nanghon na lunggel hin sei uvin lang, hijeh chu, tua hung a lin tho tan na. Ahi di tan hijeh a chu, ipi a kimang ham, hilou le sum tamtah ipi a joh thei ham ti chu hin sei leu sen teng chu le kihon nang het ding le. I ga kiline to uva chu. Thil chu aji ji hum thei khat vei vei chu. Ga kap le le o, alen tho tan lang ho ko. Aphung le le a chu, i vet uva, i lung u lhai jou lou din na, ipi le ka sei bang a chu. Aga ho jong, aga jong um tan ga ve u le kha khin nai o. Aga jong um tan na. Ti hoi le piam thoi aga he, le kilom in thoi. Thoi aga bom lit le ning. Atui to uva ling na. He bo thei lou dam mo. Ana sa mong mong. Nasa mong mong a he ha nu mo che. Hoi thoi a hin che. Hoi thoi che na mu. Amu ti wa aga ham na che. Ki pon. Apha, apha thim thim e. Hiti chu ahin na ul pom mo. Aga jong um chit chet dan na. Hi ji a che. Koi tabang, ahi tabang ho a, akivei, ahilou le. Maha jong nom leu hin sei uvin ti chu comment in na. Ipi le ka kihe to to din, ipi le tu i chun. Tui va mit langa leng phei kin hoi ti o, kin ko te hin jui kin uvin. Okay. Phat to. Chi ai kong len phei kit don ka loi teni to na. Langa, lang khoi lampi ka chin diu ga mo, phai lei lang khoi. He, pi le hung to no. Langa nu ho, ka ve ga ju mo. Nao lai che ho, ha pi ho lam, a ki he pon. Changkong che, nao lai che. Ai ho le, a ho le kilom in. Ana sa mong mong ve. Lampi vang chu tapa ka, bong kang loi kang lampi ahi ya na. Ana sa mong mong. Satu. Khai e. Amun hi ka lhung tauvin. Lai ong phai lei. Phai lei kivah na ding hi. Ol mon ding vang aum di poi na tu chan in. Ipi le, vadung lang chu. Tui pu, tui sam lang chu ka phau tin. Hung hun in. Thani to. Hi chila hi. Lou bu hin na. Phai lei bol lai te le, ga kichol na, ga kinga na. Hui hi ving ving a, le ga kito ji hi na. Ipi le, tui sam lang, tui pu lang ga chi u te. Hung no. Mi jong, tahsa sop nong mi ni, ana um in mani jong. Ana kisil un hin, aji chu. Nilhah lang le, i sei ma bang uva chu mi tam ji na. Min ni na. Ni na, ama nu tui hi ta ji a chu na. Jan teng, nilhah teng kisil lom lom chu amel se in hi ji a chu mani jong sun ai. Khat gin lai, khat gin lai tahsa sop na, ana nei ho ni khat alim ning ga ga mo. Gollhang di di ho ni ta ai mani jong. Ate lai tui hi. Tu pen a hi. Chi tui le le, khosung mi teng ka kinep pi ho na. Vel nei lou ho, vel nei ho chun, vel uva chu tui don ding kham kham chu kithal doh nauvin na hi vang, vel nei lou ho ding a vang chu, kinepna le kiholna chu, hichi tui pu doh hi tai ti chu kin sei tan hin na. Tua hoi, i vet kana le, mi ni le le bou kisil vang ve tung. Iti kisil nam. Ni jing na. Iti jing. Tua hi khat pa ho. Tahsa sop u le kilom hin. Ban polang a sop hin na. Hi jong hi ga video khat cha jong hi. Bom hin kei vang bom kati ji ve. Bom. Bom. Ngamat na bom na. Ti hi. Hi a chu. Keiho khon tua tu dinmun na dinga tui neh hahsa behseh a na. Update neocha kahin bol chu. Hichan chu hitan tin, ajeh chu. Seikhel jong hung mai thei na. Tabang hi bol jong, akibol kha pon. Hijeh a chu. Bol dan, sei dan jong kihung them lou mai thei ban teng le hin bol, bol diu hin, hung thip diu hin. Ajona dingin, tua pipe um lai ga lai, solam veng ahin na, ga ven main road nung, anum anum keu khu. Ajeh jang um lou lang, len khopi jot lang hin na. Tui ga ve kin hi, tui jong hi. Ahung lou na sot mong mong jing dai na, asot mong mong kiti vang a. Monday ni a kona hung lou hin. Tuni hi Saturday hin na. Ti chu kin sei in, ve le, tui tulai hahsat behseh jeh a na. Adinmun chu. Tui dinmun hahsat behseh uva chu vadung hen lang, tui sam hen lang, tui put hen le. Tuni sun phat na ka loi teni toh kin kap na chu, hitan chu hitan tin. Bol dan jong chu kihung them pon tin hijongle bol thei kham kham a kin bol hin na, nangho jong. Thanom tah in ve u tin ban tin le kimuto kit kah se, damsel in um cheh u te ti chu kin sei tan te. Bye bye.